Tunia hi episode 10 ini ngai diu ahi. Junje in lighter chu aden, lim chu ave in ahile, masanga Damrong ama lim toh kibangchat pa ahin mudoh chun alungdong in, lim panga chun thil khat akijih in asim ahile, amanga Damrong in aseipeh tabang chet chu akijih in. Damrong ama satah in hiche lekha hi ana jih dan ahi. Ajih chai hin asohpa koma, hiche lim hi choijin lang Hanyang a kanu gape in, hiche lim hi feet 3 thu a avui ding, chuteng le ijemtia iphem khat kati jongle hiche hi aleidoh lou diuva naseipeh ding ahi, ati tai. Junje in asimdoh chun kidang asa lheh jengin aman jong alim chu aven, nang hi koi nahi a, numeinu nati chu koi ham, atin. Chule ahilouleh nang hi kei nahi ja, kamanga kathilmu hi kamang hilou dan ham, atin alungdong lheh jenge. Pam langa Sia in light athi e, atin ahin kouvin ahile, Junje jong chu ahung potdoh in, Sia in, kachanga kaum jin kakicha e, tin akhut chu atuh chah kheh in, chupet hin light ahung vah chat tan, Junje in jong akhut chu aladoh in, nakichat talou pi chu na, atin ahile, Sia in henge. Ahimhima asunga chu phatah a nahin vet nam, atin ahile, Junje in jong henge, chetate, atin, Sia in nangin navet ahitan, ken jong kave nom e, atin, alut gon ahile, Junje hin amusah nom lou jeh chun go aju in chetate, atin, Sia in Damrong melhoi dan hi K-pop singer ho toh akilou ve, ati ve, tin agalut tan ahile, alim hi ahin mudoh tan, ama jong alungdong lheh jengin, Junje koma nang toh nakilou lheh jenge, atin ahile, Junje hi akihetmosah in, amelhoi jouse chu kei toh kilou nasah dan ham, atin, Sia in, hipoi, nang toh akilou momo nge, atin ahile, Junje in, ken vang kamu thei poi, atin, aumsotpi nom lou jeh chun achedoh tan ahile, Sia in jong anung ajuidoh tan. Ahilouleh nahung kondoh naho hi maithei, ahilouleh nanute lang jong hi maithei ahi. Kim Damrong thu nahet nom dan hi kavet na hile, nangni hi blood relation nanei hun hi teitei jinte, ati tan. Junje in ipi ti jongle laimun a ihung hi koima koma naseidoh lou ding ahi. Ajeh chu boina natoh khah ding kanom pon. Kei jong thil khat kakhol laitah ahi, ati tan ahile, Sia in jong henge, seidoh ponge, ati tai. Hiche nijan hin go aha juh lheh jengin kolphe jong aphen, Dayong hi imu thei louvin ama jong akicha lheh jenge. Sehua hin Junje ahung lou jeh hin a imu thei pon, a-o ajah phat hin ama jong ahung kumsuh tan, Junje koma, tu hi pung jat hitam ve in, atin ahile, Junje in jong apung chu avetsah in pung 11 ahi bep nalai je, atin, Sehua in, curfew chu pung 8 hilou ham. Kei koma curfew kibol chu palkeh hih in neiti hilou ham, atin ahile, Junje in kei hilou a, ka in a free a um ho dinga kasei ahi bouve. Ima jouse hi a in neipa thu thu ahi bouvin, a rule chu hiche chu ahi bouvin, adih thei poi nati ahile, in kichoh in lang, in nakichohna mun a chun gacheng tan, ati tai. Aman jong kalal vale, atin lupna chunga chun alum tan ahile, Sehua hi chedoh louvin akoma hin atouvin aveve in, Junje in ibola hitia chu neivet ham, thilha toh nakilou e, atin ahile, Sehua in, kanop chan chan kavet ding, kavet le kavet lou chu keima thu ahin, keima rule ahi, atin ahile, Junje in, achutile neivet vet jing ding dan ham, atin, Sehua in henge, kanop phat phat le kangah ding ahi, atin ahile, Junje in, nanop nop bol in, nalung hung vai ding ahi, atin, aman jong thil khat nadong ing kati, accident nato ni a emergency a naum pet a chu mang kanei je nati chu na, atin ahile, Sehua in henge kanei je, atin, Junje in, itobang mang ham, namang a chu ipi ti kahin huhdoh am, atin ahile, Sehua hin ima asei pon athip chet in, Junje in, sei dinga chu mi huhdoh dan jong ajat jat aumin, nakhilhah ding kona kahuhdoh ham ahilou ahile, khosung khat tou a nakhilhah a kakaidoh ham, ipi ti dan deuva kahuhdoh nahim, tin adong kit in ahile, Sehua hin imacha asei kit pon athip chet in, Junje in, ahilou ahile nageldoh lou hitam. Namang a namu dan chu ipi khang laiya namu am, keima hin masang lai von ho a hi kakivon am, tin adong kit in ahile, Sehua in, imacha kageldoh momong poi, atin, Junje in, ahi chu namin bon helou, ipi ti chiba chu nageldoh ding ham, che in lang gaki imut tan, atin ahile, Sehua in, henge nang jong imut nom in, atin gangchal in akal tou tan. Junje in, asei dan chu la khovah keiya kavet ding nahi e, tin athusei cha jong ajui hih e, ati tai. Sehua hi la akal tou jou a pat hin kicha tah in aumin, jou isei ahile hitia hi kium ji dan ahi. Ahivangin Junje in, vangphat um tah in ka-o tahtah hi aja thei poi, ati tai. Junje jong jan hin a imu tan ahile amang a hin Damrong in Sehua agahuhdoh chu amang mat in ahile, ama jong hi ahung kingkhang jengin, A imut theilou phat chun room a pat ahung pot na ahile, Namdu hin beer ana don in aman jong, kei jong khat nei hin pen atin athum in. Namdu in namang a Damrung namu kit ham atin ahile, Junje in asei nom pon ahipoi atin ahile, Namdu in Cheong hi kidang nasah lou ham atin ahile, Junje in ahi chu themkhat vang akidanna aum nai atin Namdu in ivet na ahile, leiset chombeh a pat a hung kipan hile akilom in. Aumdan ahindan hi ajat chombeh e. Hospital kahung pet a chu a X-ray hi kala in doctor kami het khat kavetsah e atin ahile, Junje in ibola hitia chu nabol ham atin, Namdu in lunghang hih in lang kathusei hi ngaijin, a X-ray chu akikhel kha hinte tin kagel in, hinla doctor pa in ami hi akibang e atin, hitabang a kisukha ho hi adamna dinga lha thum lang lut ji ahin, hinla ama hi hapta khat kah a adam ahitai. Igel ahile kidang tho chu na, vetang natohna jong neilou a, Paul hi plastic bag khat na hin akikoi ji atin, Junje chu avetsah tan. Junje in jong hoilai a alah ahide o tin alungdong kei e. Namdu in Spain a nakimuto lhon in nang la imacha nageldoh tapoi atin. Chupen hin Junje in kengkoh abupi peh le bracelet chu ageldoh in Namdu in thil khat kaholdoh ding jeh a Cheong hi lai a kaumsah ahi natin. Ima nahet nom lou hitam atin ahile, Junje in ibola hibanga chu thu nahet nom ham atin Namdu in mi phatah nahung hi khah ding kakichat ahin, nang hi mi phamo nahin. Ahin Cheong toh nakimuto jou a pat hin nahung pha kigu in. Hitia chu naum ahile neidalhah teitei ding ahi. Cheong hi ipi ham ti hi kahetdoh nom ahi. Hiche chu ken ipi ahi kahin holdoh ding ahi atin, adingdoh in apotdoh tan ahile, Junje in ipi nahi chu keiman kahin holdoh masat pen ding ahi atitai. Detective pa hin Dayong criminal case a file chu ave in asap pa hi avetsah tan ahile, a boss pa hin, tihi ven kati pon, ama mandoh in kati ahi atin detective pan Dayong thil phalou bol ho jouse chu ban neichan asei tan ahile, a boss pa hin Dayong a file chu avetai. Chairman pan breakfast aneh pet hin alung avaithim in ahile, ajinu hin lou ape in, an naneh chai phat le naneh ding haimil hih in atin, chairman pan ipi ti ham akhohse cheh cheh toh kakilou e atin ahile, ajinu hin tuni natong a che dan lang kichol jeng tan. Thu poimo um le kakoma seiyin, secretary pa koma keiman seinang kati atin ahile, chairman pan jong henge atin neh ding chu alah got na ahile alakhel in, Sehun in apa chu neh ding chu apetai. Yuna anu hin academy a nana che ding ahi tin lekha ana dalhah peh e. Sehua hi octopus lim ladoh ding chun kichepna chun achen ahile, chapangnu Yunha jong hi agache in, tuni school a kache lou, chena ding kahet lou jeh a laiya kahung ahi atin ahile, Sehua in pink octopus kadei ipi ti nahet ham atin, chapangnu hin nasei chu la atin ahile, Sehua in kasei vanga kasei ging loupi chu la atin, chapangnu hin nasei ging lou vanga kaja thei e atitai. Amanin jong pink octopus chu lahdoh tei ding ago lhon e. Junje hi Sehua room a agachen amu lou phat in hoiya che ahi ding o atin, jar khat sunga pearl tampi kikoi chu ahin mudoh tan ahile, ama jong che hoilai a kilah hidem tin alungdong kei jin. Ibola sum kahin hol ding, kahin peh ding nahi ati ahidem. Ken bon akoma sum kithum kha lou a atitai. Namdu hi phone a hin mi khat toh akihouvin, boichang in akihou laitah hin, Junje hi lungkin tah hin ahung lheisuh in, Namdu in ipi nahol ham, Cheong nahol ham atin ahile, Junje in ahipoi, Teo joh kahol ahi atin, Namdu in nang hi con artist momong nahi, jouse jong nathem poi atin, chupen hin Sehua le chapangnu jong ahung lut lhon tan ahile, Junje in ibola na phone off nabol ham, decoration dinga nakichoi ham atin, Sehuan jong aphone chu athing lele in ahile, Junje in na phone chu athi ahipoi, switch off nabol ahi atin, chupen hin chapangnu jong chu ahung kajao jaovin ahile, Junje in amu khah lou jeh chun nang koi nahim atin, Sehua in ama hi kaloinu ahi atin, chapangnu koma ka room navet nom am atin, a room a chun apuilut tai. Junje in masan khutdoh khat toh nakivop in, tuhin chapang khat toh nakivop kit ne atin ahile, chapangnu in Junje koma nang hi natohna neilou nahi atin, Junje in nathusei chu adih poi atin ahile, chapangnu hin midang natonga ache le nang in nanom tah in naum in TV ho nave ji e atin, Sehua in lungdong tah in atahtah dan ham atin ahile, Junje in freelancer a katoh ahi atin, Sehua in chapangnu koma Junje hi gamsunga dinga natong ahin, nang jong nalet phat le ama tabang nahi got ding ahi atin, Junje in mi jouse chu kei tabang hithei ding nahisah ham atin ahile, Namdu in Winter break na kilhau hitam, ibola school na kai lou ham atin, Junje in chapang nu koma, ibola school na che lou ham atin ahile chapang nu hin, school a che pong kate atin ahile Junje in ibol in am atin, Teo in school kai lou a in na hin dalhah dan ham atin, Junje in school a ache ngai in maths beh aga jil ngai ati tan. Namdu in ache louna ajeh um mei thei ahi ati tai. Chapang nu hin school kache seh le supernatural power kanei jeh in koima chan eimu thei ji poi. Koiman eimu thei lou jeh u chun hou jong eihoupi ji pouvin. Chujeh a chu school kache khoh khoh jong angai poi. Kache lou a jongle koima chan eihedoh ji poi atin. Namdun ibola chapang hon hitia chu nabol u ham atin ahile, chapang nu hin ajeh chu kei hi jat chom beh kahi jeh ahi. Kanu bouseh toh kachen jeh a hitia hi eibol u hinte tin kagel in. Jat chom beh ihi ahile koima chan jong eidei poi atin ahile, chuphat hin Sehua in alungthim a, chom beh kahi dan hi Junje in hele eidei lou ding ahitai tin agel in ahile chapang nu hin lunggel a asei chu ahethei jin ibola achom nahi ding ham, achom nahi ahile Junje in nadei lou ding hitam atin. Namdu in ipi thu nasei ham atin ahile chapang nu hin tua chu asei chu la atin Namdu in Junje ho koma naja uvam, chu chapang nu hi school akai lou jeh a hi alunggel amoh sei sei hinte ati tan ahile chapang nu hin tahtah a kaja ahi atin Sehua in chapang nu chun seibe khante ati jeh chun a room a dingin apuidoh tai. Junje in Namdu teni koma thu kisei chu najah lhon am atin ahile Namdu in ken vang imacha kaja poi atin chuphat hin Junje a phone hi ahung tan ahile aman jong a phone chu alan akihoupi tai. Sehua in chapang nu koma kathusei chu najah thei tahtah ham atin alunggel a hin kei gamlhapi tah a kona hung kahi atin ahile alunggel a asei tabang chet chun chapang nu jong hin ahin seiyin Sehua in tahtah a najah thei bou hila atin ahile chapang nu hin midang koima chan najah thei lou ham atin Sehua in najah thei hi koima koma naseidoh lou ding ahi. Nangin achom beh ihi ahile koiman eidei poi natin Junje in eidei lou ahile kaboi ding ahi atin ahile chapang nu hin achutile seidoh ponge ati tai. Mister Nam in kho ahin het phat in Junje in jong agave in ahivanga ama hi chat jong chat thei lou, pao jong pao thei lou ahi. Ajinu hin themkhat beh pao thei le kanom e atin ahile Junje in athi ding tabanga hung hingdoh ahin hung pha cheh cheh ding ahi ati tai. Mister Nam hin seinom khat anei hile kilom e. Junje jong ache got tan Mister Nam jinu hin pam langa ahung thahdoh in nanu toh nakihetto kha am atin ahile Junje in kakihetto lhon poi ipi ti ham. Nangin kanu thu najah khah dan ham atin ahile Mister Nam jinu hin masang chun nanu in khatvei vei le eihin call jin ma koma seidoh hih in ati jeh a nang koma jong kaseidoh ji lou ahi atin ahile Junje in tua hi hoiya um ham atin Mister Nam jinu hin achaina kakihouna lhon jong chu asot thim tan. Chupet jong chun nang thu eidongin ahivangin nang chu ajam mang tai tin jong kaseipeh nom poi. School phatah le gamdanga na um jeh in lunggim hih in katipeh e ati tai. Junje jong in a ahung kile tan agelgel jengin Sehua in achunga pat in ipi nabol ham atin ahile Junje in hung kumsuh hih in atin ahivangin Sehua hi ahung kumsuh nana in TV a kamu dan toh abah le min ju adon ahile akap uvin anui uvin lampi dunga hitichun alum ji uve atin ahile Junje in hitabang chu Namdu in abol ji ahi bouve. Kei hin ju jong kadu behseh pon, chujeh a hi kadon jongle ka enjoy ji poi atin ahile Sehua hin kei jong ju don ding dan neihil in atin. Chuphat in Junje in jong glass khat a hin themkhat asunpeh in Sehua in jong adon loi loi tan ahile Junje in hitia chu nadon lou ding hi chu me. Amasapen a cheers ibol ding hi chu me atin amanin jong cheers abol lhon tan. Adon don lhon ahile bottle tampi tah hi adon doh lhon tan ani ni lhon hin akham lhon tan. Junje in jong hiche chu chance ala in nang hi ipi momong nahi ham atin ahile Sehua hin ahin kiseidoh dih chan in ahin geldoh phat hin tua chu kakham chun a kalung avaithim in tuin vang imacha kati tapoi atin aju chu aman jong adon be kit tai. Junje in jong adon be kit in ahile ama jong hi akham cheh cheh tan. Tunia hi koimacha in a kile thei lou ding ahi atin ahile Sehua in chulai hi na in hi chula atin Junje in nang jong nache thei lou ding ahi atin. Sehua in hoima che pong kati, chena ding jong kanei poi atin ahile Junje in avelin na phone hi off bol kit tahih in, in a na um phat jongle kakom kom a hin um ji in lang. Thu kasei phat jongle phatah in ngaijin atin. Sehua phone chu abol in ahile aging in Sehua jong adindoh got in ahile Junje in hoiya nache got ham dingdoh hih in atin. Vetang phone kabol a hijongle ala kit pon, phone jong hi choi meimei dinga kachohpeh jong ahipoi atin. Sehua chu akoi jin, hoimacha nache theilou ding ahi atin ahile, Sehua in hoima che ponge ati tan. Akipah kei jin, ju don hi anom pen hitante atin. Junje in midang toh kibang louvin jat chom beh hijongle chun kadalhah lou ding nahi atin, ama jong hi akham in a imu den tan. Sehua hin alungthim a nathusei hi atahtah hile kanom e ati tai. Junje hi akham val jeh hin alolo jeng tan ahile, Sehua hi alungdong in Namdu koma Junje hi thi ding ham atin, Namdu in, hivangin thi ponte. Hiche hi ju don ahoina ahi atin ahile Sehua in, aman ba ju don jong hi het angai je ati chula atin ahile Namdu in, kei neidoh ding hi chula, Junje jong hi ju don dan hi keiman kahil hi chu me atin ahile Sehua in, jukham ho hin thutah asei u ham, thujou asei u ham atin ahile Namdu in Junje case a vang hi ajou asei e ati phat hin Sehua hin angainom pon achedoh tai. Teo in, Jinju in vet a appointment anei e atin ahile, Namdu hin kache ding ahi tin akipah lheh e. Asei bangin Jinju hin vet na hin appointment anei jeh hin agache tan ahile, Namdu jong hin akimupi nom jeh hin ama jong agache kit tai. Jinju in CEO pa koma kei thu nana sei khah lou ham atin ahile, Namdu in, chuvang chu hahsa thim ding ahi ajeh chu ama hin program ahao val in, Japan a aji ding nu toh sushi nen ache lhon e atin ahile, Jinju in, In a kihon mi adu e nati hilou ham, chujeh a chu nang koma hahsa sasa a kisei ja. Chuteng le sum ka save doh hun jong hi genthei tah a ka save doh lhon ahin, chujeh a mun a save na khat na invest bol ding kati lhon ahi ati tai. Sia in na mi mu pa chu con artist hi bouvinte atin ahile, amounu Jinju hi anom mong mong pon. Asohnu hin Sia koma Na thil kiu hi achom chom in koi jin atin basket ni hi ahin choi jin ahile Sia in, hiche ho koitup dinga chu na um hi chula atin nupi nu hin, phatah na kikoitup ma hile katoh jangkhai ding hi chula atin ahile Sia in, thil khat kasei ding nommo vang sa hih in, hiche in a hi a boss koi ham, ahilou ahile nang hi katehpi nu nahi dan ham, aumdan hi katehpi toh chengkhom toh kakilou ve atin ahile khat nu hin, Kei jong nang tehpi ding kanom deh poi, atin ama jong akiche doh tan ahile, Sia hi alunghang thim in, amanu hin chapa jong anei chun a, amou hung hi ding nu hi kagelpi ahile, kalung ase ngapsah e, atin ama jong ading doh in ache doh tai. Namdu in Jinju hi phone abol in, na in uva kahung thei ding u ahi ti ahin hetsah tan ahile, Jinju jong hi akipah lheh jenge. Junje Namdu holoi jong che ding hin akigo tauvin ahile, Junje in Sehua kivanna chu adeilou jeh in gakikhel in tin anungsol tai. Jinju in ajipa koma aum ding dan chu ahil in ahile, ajipa hin ipi ti kagel ham, bol thu hileu kilom kasa e atin, Jinju hin, nasopinu hin ipi ti ihet ham imacha ahepoi, aman asei man man chun tahsan hih in atin ajipa chu aphoh in ahile, ajipa hin Sia la hung lou ding ham atin, Jinju in lepma ache in ol in hung nante ati tai. Junje holoi jong Sia te in mai ahung lhung tauve. Junje in Sehua koma, mi lah a kamin a neihin kou lou ding ahi. Tunia dinga kamin hi Kim Jae Yi ahi atin ahile, Sehua hin ibola hitia chu kabol ding ham atin, Namdu in, tunia hi business dan a nagel ding ahi atin, doorbell chu ameh tai. Sia te an hon nu hin aven ahile, Namdu chu amun, aman jong a madam nu koma chun ahung tauve ti asei tai. Chuphat in, amaho inko jong phatah in akigong doh uvin, pamlang gate a chun Namdu holoi chu phatah in welcome agabol tauve. Namdu in jong Sia upa hi a business card khat hi apen, Junje in jong business card hi asat doh in, Sia upa chu ape tai. Chupet hin Sia jong in alhung chat tan, gate ahon got chat ahile, a phone khat hi ahung in ala ahile, Amounu hin isohnu uvin choh ding khat ahin heijin, che inlang ganung choh in tin asol tan, chuphat in Sia jong akinungle tai. A upa hin aginmo thim jeh hin, Junje business card a phone number chu alan, aphone tan ahile, CEO Kim Jae secretary pa kahi tin mi khat hin ahin houpi tan. A phone hi Teo in ana lah a, secretary dan a ana kisei ahi. Jinju in neh ding ho chu chaksang a pat in ahin choidoh tan. Junje ho jong atou tauvin neh ding ho chu ahin banpeh tai. Asohnu hin Junje hi anung langa tou jeh hin amu pon. Namdu jong chu atahtah ho danin ahoulimin ahile, Jinju teni nupa jong hi akipah lheh jeng lhon e. Ajipa jong hin itile nakichen lhon ding ham atin, Junje in khovei le Dubai ahilouleh Europe a kakichen lhon ding ahi atin, aman jong akonga kikoi thil khat chu ane tan ahile, aneh kha ahetsa toh kilou asan, Jinju in ipi ti ham nadu lou ham atin ahile, Junje in, kanu in ana sem ji khat toh kilou kasan atui je atin, chuphat in Jinju in asohnu koma hin choi be in ati tai. Khanu in jong ahin dom be in, Junje hi anung lang angat jeh hin, koi ahi ahepon. Tuitah in ne uvin atin, table a chun akoi in ache doh tan ahile, Junje in avet na ahile anung lang bou amu e. Tia ahung nunglhung chat kit tan ahile, Teo in amu phat hin, aman jong insunga lut khante tin aga suboi jin. Laiya hi ipi nabol ham atin ahile, Sia in, lai hi ka inu hi chu la atin. Teo in sei ding ahet lou manin, na inu ahi jeh a kei jong kahung ahi, nakoma seinom khat kanei je atin ahile, Sia in tua vang in ah gas kanei jin, Ipi thu nasei got ham, kalut angai je atin ahile, Teo hin akham kit in, sei ding ahet lou man chun kahin lungset e ati tai. Chuphat in Sia in mun khat na hin akihoupi tan. Teo jong adah doh mong mong pon ahile, Sia in, ken Junje kadei jong hena sasa a ibola, nangin hitia chu lunggel nanei ham atin, Teo in jong sei ding ahepon akun chah khen ahile, Sia in, ibola kun chah khen nahi ham, hung dah doh in ati phat hin, Teo jong olchan ahung dah doh in. Sia in kei a dinga Junje bou um ahin, itia nei deichat pan ham he jong kahedoh hih beh e ati tai. Chukah hin Teo in Namdu chu message gangchal in athot tan. Nache nau chu Sia te in ahi, gangtah in hung potdoh uvin ati tan ahile, Namdu in message chu amu phat hin guhthim chan Junje koma chun asei tai. Chuphat in Junje in, thil khohtah khat aum tai, kache diu angai tai atin, amaho jong kino thethu chun ache doh tauve. In agalhun u hin Junje in phatah a background check nabol ding hi chu la atin ahile, Namdu in, kakhol a Sia hi anaonu ahi lam kahet lou hi chu me. Ahi dingin jong gel jong kagel khapoi atin. Sehua in alungthim a Junje nangpi hi mi phalou con artist nahi dan ham tin agel in. Namdu in ahin modoh chun ibola hitia chu navet ham ati tai. Amani jong thipbeh chan akivetol lhon in ahile, Junje hin Sehua in amatdoh ahi het phat hin kajou kasei ahi. Mi kalhep lhah ji a, amaho a kona sum kalah ji ahi ati tan. Namdu in, ibola chuho chu nasei ham atin ahile, Junje in thutah aseidoh tan, hiche hi ka secret ahin. Nang secret ipi ham tin adong tan ahile, Sehua hin alungthim a achom beh ngam mi kahi atin, Junje hin Sehua lungthim chu ahen alim chu ageldoh tan, Namdu in, ibola hitia chu nakivet tutu lhon ham ati tai. Sehua hin alungthim a koi kahi hedoh le chun, nalung jong dong ding, napohnat ding, nakichat ding, chuteng le neidalhah ding, chujeh a chu neimatdoh nalou teitei na dinga kaum ahi atin, ama jong a room a akilut tai. Junje jong hi alungdong in akingaito to in ahile, Namdu in, ipi nati lhon a paolou hela nakivet toto lhon ham atin. Junje jong chu apao deh pon athip chat tai. Sehua jong a room a chun thipbeh chan atouvin akingaito to in ahile, ulou helou in a-op hina asan athoh lal lheh e. Junje in jong pahcha bela lim chu avel vet kit in. Sehua in kei hi ngam mi kahin achom beh kahi ti asei chu ageldoh in, achutile pahcha bela kamu chu atin ama jong alungdong in, pasalpa jong ama tobanga akigel dan jong chu ageldoh e, thil jouse hi ol ol hin ahin geldoh thim thim tan. Chuphat in Sehua room a chun agalut in ahile, Sehua hi ana umpon, aman jong aholmo tai. Sehua hol ding hin ahung potdoh in ahile, lampia akingaito pet in hin, masanga Damrung in ana thilto ho le ama thilto hi akibah dan ho hi ol ol in ahin geldoh tai. Tunia episode 10 isei u hichan hin ana chai taute.